Nili birta than bang phiding nerong hang pipen kardong pajar iklo non na birta arjupon iksine Duar baguri daithor town pomen pachethang ponsi sai ke klem pangcheng pon bom tanglo daithor along sitame duar baguri constituency local mesi mate education em Richard Tongbi lapu duar baguri constituency along sitame jasemet angtan kedam jokplot jia phanpu matha ponsi habar ara do an chojor cholanga sai ke joywan jia phanpu pena jok sai pangcheng pon bomlo kulat kibi ponjia phan ahem kimpi bomlo anparta kapre constituency alongta town ahem kim rangpon bomlo lasonsi daithor alongta town ke pamanji pukamatha lapen kabor ipon ke dokok ajoksi kulat ahem kim rangpon bomlo laki em Richard Tongbi ke cepaduk kamatha ke dokok ajok lapu an ke paprang dun long nangji pura hawar arat atumpen chethan pon renti lapen town jong si nang mandet lo pulo tangte lake chojor cholangta ake joy wandoji puta puthot hawar arat atumpen chethan pon thu lapen ke lapu birta kilong dun ateng pulote daithor pen rongbong ghat atowarta non prabjin pen selam pon poputa em Richard Tongbi pen ningje pon dehuri pen amosing ti tike news labang su hem ke ciklu Johnny aprang pen si kim lo tangte nang litum la bang sut dai thor town ki kim aputhak on bang nang lining arong lo nilitum ke dai thor rat bang ni tu ning arong pig lo the bihek thi hek ben lam son thek long le ani ala suhura ba hithi bang ya hem bang ala son hop pirai stamin non bang ke hem thir klong hem sini tum long ku sining arong pig lo la pen la town nang bikok pen ko pipia ke joy wan kit long ik po tangte lasi kisuman ke joy kisunga lambang ni lida sini dam et thek the sitamen non nili mek hini ke thek dam long an ke mo phia phan ya ke joy wan du ji pusini li matha da kalang ni tek labang so a hem non kim bom lo ciklujon an bak patang unji pusinang ciklujon an bak patang un po pusinang nalining aklong pen son ke matha dundu malapu ana ciklujon thom pli pen patang deji ma ciklujon trok pen patang dei puson nalining aklong pen matha dundu matha thegela non jo kicheng ben la non ciklujon ni nesi dulang lang tung be klem ben ke lang du na teng te non ciklujon ni yon thamang te ke tang lo pula son ni tu matha dun tang te labang so dai thor town committee nang bikok aputha on bak local MSC mate education ni ia ma ke Richard Tongbi phan kachuro mate kupilon te nang litung kaning jeji la lang li phan aputha ni tum ke la non education ni em mate itum duar bagri MSc Richard Tongbi sar phang ni tum ke alang li long ni tum dai thora rat mate duar bagri rat ke dam ta an ka sirap ka situdun ke misen ke me et la son dak taksi alang lita ninga klong pen litum rada phanang sipaduk pilo la son dak taksi mu apor ke nang yeu sitam ni tum un an dang sirap situdun kalang dirang lima cithani gima nilimen son ro han se nilong ham buka sar thitero Samsung Sing Inti College penta ingdeng trok all Karbi long inter college cultural competition along kachepate dunjia phan chisik chedang pon Nijang Karbi long Samsung Sing Inti College along kacharli dun ariso ejang atum sitame non ke bang ji mati jong ni phai kre trok pen trainer cap an ke padu ponji ingdeng trok all Karbi long inter college cultural competition along chepate dunjia phan chisik chedang pon tanglo lapen la swajai megla ke difu taralang so jutang aklama long si paman ponpo sonsi Samsung Sing Inti College Union Body atumahin pen chepatir pi ponsi ke damtang mati jong ni phai sir cap ani pen ke kan charli pontang lo pusi nang pachini dun sonsi ke damtang ahut ason thak thak non sitame ke ongdung anong e chepalong dun jia phansi bor i pon bom lo puta nang pachini dun lapen Samsung Sing Inti College Union Body ahin pen KLJA mate Karbi lo charli jutang asong atuma phan lapuson college ka charli boy ariso ejang atuma phan lapuson ke japon theke ke mepar asai lo puta choropon hamren pen sar imteron report TK News nili men bang kela pulo prodip inti pu apa nili tum kacharli gala dak Samsung Sing Inti College along sing nili tum charli po tang ti pining la inter college kidun jalong nang tum kwan chisik kecedang dolo non nili tum bang ke chisik cedang bom bang ke nili tum ke damtang ha tarik sir kepen sing nili tum charli lo na pe non pini alo na pe nili tum ning ke hanga bang ateng ke keduan a participate asaya amu anta nili tum party cepate dun edji pusina tha tang te ko susua long sinang tum kilong dun ji ning kidolo non ma
nona makke nilitum la chisik chedang bom lo la pen ka charlie nang ji asayan ta nilitum charlie bom lo la pen nilining kache the tengde anton asai ta nilitum chepati don pen 1 fg mate longpo wasan sin nilitum makke ning chethe ang pot ner jula tang te ke dam tang ka chepati do na hon nang litum pinik long do la son dulu maladak nang litum college pen kedam tang nilitum mabangke la bapthili ki ap la pen pine sonsuri ka chibum pen so kirung ta nilitum third andeng anta nilitum wan lo ta kecheng si ini bang nilitum keng kam che jordan mi men amar tong sar long highway pen amar nilitum wana bangke undon de lo sta non ikrang thot la non indeng koida sorry ta kedam tang pen non pining kan bang son pining indeng drop andengan tar college kadang so saya jami tak lo apen kedam tang nilitum cepate don bom kita pinangan banwis ta isi ini asai man ke nilitum cepa undon pen nilitum wando nong nam college no kasinon thot piningan ikan bang ke nilitum kedam tang ason pen pining bang ke nilitum sabso ai chat mate ninga klong pen chithi pen si nilitum nona bang ke kam si jodo Kedamtang Bamon Bay Charlie Ahemati School along Kiklang Alama Puthak ko an ahokma ahok hema pusi Duarbaguri constituency alu APHLC Arachariatum BJP Duarbaguri Arachari Asong Atuma Phan Lamboy Kipipon. Pinimati jong ni pai kre ke thom suri hini reng ko re hini ani kedamtang Bamon Bay School along APHLC Arachari Atumpen kahomri dam pen ajok diring PSR lo along BJP Arachari Atumpen ahok kali pusi birta Chipipon. Bangso puthak puthot ahok alam penapot APHLC Duarbaguri constituency arlo Maipu Mondor Singh ingtipen Lamboy pipon thulo lason si Duarbaguri constituency arlo APHLC Arachari atumpen BJP Duarbaguri Klembangphu atumaphan mate Karbi Anglong angkang pi aradaphan kachethan thu mate ahok alam apot si pini pherangke amai phanangkok lopata APHLC Arachari atumpen chethan ponthu la penjasimet education anathu diring arlo along kedo BJP Arachari asong along kedo dunbom abangphu atum Karbok pon lake ahok kali pusi akoy kipipon. Bangso akoy kipipon aputhak ko an ahok malake pinini phai krei thomati jong suri hini reng koy rehiniani pherangke amai ke phapon along ang ton pen kachini nangji kenang sot pusi Duarbaguri constituency APHLC Arachari tumpen pherangke amai phanang koklo puta ningjepon. APHLC Arachari song pen ang ton alamthe arjupon sinang. Dehuri pen amo singti TK News. To kadom pini media akorte tumpana niltum ladak pini 26 nong Duarbaguri APHLC hoi pen nilitum ithethini Bamon Bay school aputhak diring PS BJP leader pochikrong tom pen tom phanam thinang woilo asila solam puthak nilitum lam the woing tung te bon se tame alang litum kaninji puthak ke mane karbiang longarat mang hudaji ba alang litum se tame matha de tahai po phonse ne tum non lam klar pinang kok la na sala met bank la lo Bamon Bay school lam bank ne tum Duarbaguri APHLC pen ke humri dam wek lang dam wek school long ikeng pak chibi dam wek pen ne tum bank ke social media chatai long da ne tum ke wan lo sitame Duarbaguri along diring APS along BJP leader puki krong tuma bank nile to phan lam thinang woilo ba nangar boglo ta solam putak ne tum pini klar dak pen non ne tum lam thi woi pon po la sala BJP leader pugi krong diring along do tum bang education po alam aputak alang tum chini ne det bon chini ne det joine si alang li tum bang ke nile to phan lam thinang woilo la selang tum ki chini nam nai dak the thom do la sila dak the thom alam bang ke lalo all detail education budget 2022 la lang tum buji dam na la pen ke violation of national education policy la talang tum chini dam na la pen ke academic society state award state cabinet decision of new education policy la solam puthak lang tum chini dam na la selang himonto ning je lo je rat akar I rat akemang ke pachun pinang je pose Assam chief minister mataning je lo ente Karbi Anglong BJP tum alidar tum chini ne denma je alang tum BJP tum sekining je lo BT bachao BT padao puta alang tum sekining je lo pen ke poriborton pata alang li tum sekining je lo BJP tum se
Inte la solo ko da bang ke poriworton pote koso poriworton masalang tum ke jong dam lo. Dokok pun ke pa vedet apan se lang tum ke jong dam ma avedet pen pa dokok pan se poriworton po lang dum ke jong dam lo. Lasi nona bang ke alang tum ki chini dam den ma. November 26, 2021 aningkan Education Minister si hadak IGS center taki bito school building taki kim lo. Ente hala so school pan ke kipa vida nang ima ma padu kok nang. Lasi alang tu anom sabe posi kininje. Anom sabe pukaninje lipute alang ni tumbang ke ente non dai thorolong pono. Ba romong welong pono. Sitame hudak college ki biji ya anom sabe lang ente. Isia college long pote 3000 student donanji posi renus peguninje lo. Assam Education Minister. Intel adak 3000 student duma. Alang litum anom so bosu chini nam ni dalo. Lasi no na banke hala education granted scheme hose hodak au somar tuman ke pacharli je panse hodak is look tan aprang ke do plus student a master ta. Inte non ke pa weda. Inte alang litum la bi diringa BJP leader ke chikrong otom la ke pa vedet pen ke pa dokok nai bang se kenangi ma dokok pa ni pa vedet bang se kenangi alang litum la chimba thanam ke sen ma la se la dak chilang nam senang projejon pobosto bang ke alang tum matha dam de aprang BJP leader tum hum suri se school georgi puta privatize de ji puta private han georgi puta so ta dulo la pen ke Karbi long tok lang mitre ka lang ke me a joine 0% in not ke pas donde de joine hum crazy school bank ke pavedet po bon check po polo inte hala long ta diringa along a BJP claim bang tum chidon de pama la solo ko la se Karbi long ara ha so chidon de lo la so hum crazy school ke mitre ke tok le in not pas de setame pa do nei pose hala so hot setame pudun thip se non ta pa do kong lo Inte diring asal pote non bank hodak sa nom avi pukoson lo nom sabi ke LP along a teacher ke appointment PC 1345 ladak appointment pilo pass face along Karbi tung kilong non kwan lo 62 jon we la pen ke non second time pituli lo 461 along kwan lo Karbi tung kilong don matro bank pliwe Inte lahai amastoratum panong nam ki pi ke asalari ki pi ke kuna pensi la so poisa ke ba Karbi long poisa si bang ke che ki bi so tunang chudon log lo la so poisa na pensi fan ke bang lo podela ke tribal welfare ministry department pensi la so fan nang li mega dung lo bonte nang li mega dung ne nang lo chi theklong le pin le kona sin ha Bamon be pi school long alam nang tun kini yedon teksa nang ni dung het office long ni kana tum chi thek du long le chi chini don de ko som se nang ni tun hala bamon be long school along alam nang tun kini jela la sin nang ni tum bang ke la hai poriworton punang ni tum poriworton na bang ke chilang non pame tu nang ni tum ke ok hi son a hi ki chi thrik ba na mela Nili tum ke ahok lam se kininje sitaminang ni tum ke ahok hi pusi pola salam master biu ni hadak anom sabe ko pusi anom sabe poda anu tin osomata sko to dunai polo runus pegu masih polo kilometer si adak lo te CLP skor po ente hudak anom ave mante ko pusi nang ni tum kininje ha cherak re manang ni tum nang ni tum ke chono pubusi su ke chubori claim no pubusi su ke claim bori nang ni tung la education IM pan ke bosai dun lok je pha ke nang ni tung la an chipa ludu nang ne lan rai du nang ne pen nang ni tung a government duer jitin kok ma government ko malo government ke munit hello government pini ko ma party se khai ma la hello government pini BJP government ako pina yong se congress hai pute congress government pina abdi yong se AGP government hai te AGP government pina abdi yong se hai pute SDC hai pute SDC government government ko malo pote munit hena nangli tum thek long le den ma pini duar baguri long ching thur pik lo po neli tum a hok ke jong dam long nangli tum lahai lam nang chudin non ri monon pit
pen aku nang chodin don bom lang pote moke nang litum along ni litum inspection kuri lab lo nang litum phan kopis nang litum ke claim ke dam ke chok che ma tame nang tum diring along BJP leader poke chekrong chima thawa mi tu moke nang litum phan chu je ekdom angkura phulong along tame ne tum ken hodak nang kiri dun nang taw lebji phan ne tum ta APS si pen ta sik ding lo la si thek the pote nang litum dak education long na heli dori nili tum ta anom sini at sini tum ke nang la so lam ke wan la pen la so sitamine tum Facebook long sitamine tum ke post lo la pen tum ke media chatai long ta ke wan lo la simonon penang itu la so lam ningi dori kar biang long adang alam kichini dun ji kali nang mek thangai hem thik kup la forest sai khi tum ni chido de dan ni kanang tum ke chilang don thek the se hab bamon be skoro long na than nili tum ke dam vek lo nang tum dam ne dam de ne kwan ke helo nang tum chini ma chini ne la sin nang ni tum bang la so bang chima tha pamen oi la si education bang ke non boro re na long 247 score do sitame hudak master tum ke claim chok se de puma se hudak ke case sama se do case do ma se la so school bang ke opinion enta BTA di long ke bonche la pen 3500 a post vacancy do hudak sitame hudak bang ke a school mat 247 ke close piche ke than chok chede tuma sitame nang ni tum abdun mala son diring bialong BJP polidar jiklong tu master tu ke than thenang tum lang nun up ma thek ma lan up e pote nang ni tum do join na pen school long nang ni tum chihumri do ma long kan school long nang tum chihumri da regular class doer we manang tum chini lang nun pamel ma la se ili tum kar biang long ta la son education si paching thu na ni pote la son kali nang ni tum bank ke hodak bank ke school padu nang ne pusi purong lo non bank ke bidam nang ne pusi ning rong lo ente hodak bamon be school rong si paching thu det pote hodak ko ma tu lo ke thek reji arling dong si thek reji bonte kuma ne paro ka khei tong dak nang thek nang ri do lang ma kuma ne paro ka khei tong hodak do mante kar bia khei tong si hodak do kar bia khei tong si hodak thek repo lan ta nang tum chini ne den mante ko pusi lam nang ke woi hai lapen ke nang li tum chini don pametu kar biang long a poisa pensi bang ke che ke be tum ke jo